Grosvigné, élagué, débourgeonné, émodé, dépoté, empoté. Dessaisonner, serfouir, palisser, racler, ratisser, Écharlonné, égrabillonné, éhouper, émoté, enchausser, drainé. arroser, Arrosé. arroser. Le cours de la nature, je vais vous donner quelques mots de vocabulaire à retenir. Je vous écoute, monsieur Rousseau. Une plante parfaite est composée de racines, de tiges, de branches, de feuilles, de fleurs et de fruits. Car on appelle fruits en botanique, tant pour les herbes que pour les arbres. La fabrique de la semence. Vous connaissez déjà tout cela, du moins assez pour en entendre le mot. Mais il y a une partie centrale qui demande un plus grand examen. C'est la fructification, c'est-à-dire la fleur et le fruit. Commençons par la fleur qui vient la première. C'est dans cette partie que la nature a renfermé le sommaire de son ouvrage. C'est par elle qu'elle le perpétue. Et c'est aussi de toutes les parties la plus éclatante pour l'ordinaire, la moins sujette aux variations. Prenez un lys. Je pense que vous en trouverez encore aisément en pleine fleur. Avant qu'il s'ouvre, vous voyez à l'extrémité de la tige un bouton oblong, verdâtre, qui blanchit au fur et à mesure qu'il est prêt à s'épanouir. Et quand il est ouvert, vous voyez cette enveloppe blanche prendre la forme d'un vase divisé en segments. Cette partie enveloppante et colorée, qui est blanche chez le lys, S'appelle la corolle, et non pas la fleur comme chez le vulgaire. Parce que la fleur est composée de plusieurs parties, dont la corolle est la principale. Ainsi, la corolle du lys n'est pas faite d'une seule pièce, comme il est facile à voir. Quand elle se fane et tombe, elle tombe en 6 pièces bien séparées qui s'appellent des pétales. La corolle du lys est composée de 6 pétales. Toute corolle de fleurs ainsi constituée est appelée corolle polypétale. La corolle du lys, si elle n'était faite que d'une seule pièce, comme dans le liseron, appelé aussi clochette des champs, la corolle du lys serait corolle monopétale. Mais revenons à notre lys. Oh, celle-ci! Oh, celle-ci, c'est une catégorie dangereuse, mortelle, une empoisonneuse, une beauté toxique qu'il ne faut absolument pas mettre entre toutes les mains, et certainement pas entre les vôtres. Le datura stramonium. Ses effets hallucinogènes lui ont valu le surnom d'herbe au fou. Une importante sécheresse des muqueuses, l'amnésie, la confusion mentale et une sensation d'étrangeté qui persiste pendant plusieurs jours. Où êtes-vous? La leçon n'est pas finie? Ou plutôt, qui êtes-vous?
La belladone. Attrapa, belladonna. Poison mortel, la belladone fut aussi utilisée pour parfaire la beauté des femmes de la Renaissance. Les Italiennes élégantes Les Italiennes élégantes appliquaient sur leurs yeux appliquaient sur leurs yeux quelques gouttes quelques gouttes d'une infusion d'une infusion à base de belladone à base de belladone qui avait pour effet qui avait pour effet de dilater leurs pupilles de dilater leurs pupilles, et de leur donner de profonds yeux noirs, de leur donner de profonds yeux. pareils aux yeux de biche. Belladonna, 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 c'est-à-dire belle femme en italien. belladonna. Où allez-vous? La leçon n'est pas finie? Vous me laissez là? Tonton, Marceline et Philippe, nous étions une fine équipe. Pipanter et Tulipompo. Tulipompo, roi des nabots, nous a fait fumer la pipe. Vive le pont de Tulipe. Dans un jardin en Angleterre, il y avait un gardénia. Pour en fleurir sa boutonnière, un vieux lord se l'appropria. Depuis au jardin, il n'y a plus de gardénia. À Seringa patana, battle le tam-tam, on sonne la trompette, c'est aujourd'hui la fête des Seringas et des rutabagas. Honneur aux Seringas, aux rutabagas. À Seringa patana, on battle le tam-tam, on sonne la trompette, c'est aujourd'hui la fête des Seringas et des rutabagas. Honneur aux Seringas, aux rutabagas. Hop, hop, hop. Dans un pot, un géranium. Un poisson dans l'aquarium. Géranium. Géranium. Si tu bouges, tu n'auras pas de rhum. Géranium. Géranium. Géranium et poisson rouge. Paris est une fête. Paris est tout petit. C'est là sa vraie grandeur. Tout le monde s'y rencontre. Et le alors en son honneur, les jardiniers tracèrent le parc Montsouris. C'est là sa vraie grandeur, Paris est tout petit. Paris est tout petit. Le roseau et le chêne. Le chêne et le roseau. Le chêne, un jour dit au roseau, vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roitelet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front, au caucase, pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Doux et papillons, tout me semble zéphyr. Encore, si vous laissiez à l'abri du
feuillage dont je couvre le voisinage. Vous n'auriez point tant à souffrir, je vous défendrai de l'orage. Mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords des royaumes du vent. La nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, Lui répondit l'arbuste. part d'un bon naturel. Mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je plie, mais ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon arrive en courant le plus terrible des enfants que le Nord eût jusque-là porté dans ses flancs. L'arbre tient bon, le roseau plie, le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête au ciel était voisine. Et dont les pieds touchés à l'empire des morts. Cultiver, pêcher, défricher, Sarcler, semer, labourer, et sarter, fertiliser, semer, ressemer, piquer, dépiquer, repiquer, fumer, déroter, pincer, planter, déplanter, replanter, transplanter, greffer, monter, narcoter, écussonner, prominier, laguler, bouillonner, chardonner,